nochi, televidente. Welcome back ku un edishon nobo di Mentalidat Efektivo. Mi nòmber ta Paloma Osorio. Awe nos ta bai kontinuá ku un segmento nobo ku Departamento di Impuesto. I pa esaki nos tin señora Monica Brinkenberg den studio. Bon nochi, Monica, kon ta bai? Bon nochi, Paloma. Bon, danki. Danki pa e invitashon. Sigur ku si. Awe nos bai kontinuá eigenlijk ku e di tres segmento ku nos tini. I nos ta papia un tiki pa kuminsá di ku si nos kai atras ku belastingkantoor, belastingkantoor por ofresé nos sierto akuerdonan òf areglonan di pago. Dus Monica, splika nos un tiki kon esaki ta funshoná. Manera bo a indiká kaba, Paloma, un kontribuyente por kai atras. Nos ta enkurashá nos kontribuyentenan pa kumpli naturalmente mas ku ta posibel, pasobra asina tambe nan no ta kore riesgo di haña multa ku innesesariamente ta akumulá na hopi pa debe. Pero si por ehèmpel a kai atras, un areglo di pago ta posibel. Pa por yega na esaki por manda un email na info@impuesto.aw, nos e por e por bai por eskrito, por yama. I depende e posishon fiskal di e kontribuyente e maneho ta diferente. Mi ta splika un poko mas. Si por ehèmpel ta trata un kompania ku tin debenan, e kompania einan e término pa por hasi un areglo di pago, e maneho ku nos tin ta un máksimo di diesdos luna. Si por ehèmpel ta trata un persona natural, e ora e término ta diesocho luna. Ora mi papia di un persona natural, mi ta papiando di un persona ku no ta komersiante. Si por ehèmpel nos ta papiando di un penshonado, e ora e término aplikabel ta di bintikuater luna ku un mínimo di 75 florin pa luna. Si por ehèmpel e penshonado aki resultá di ta un komersiante, E ora e término ta di 12 luna ku un mínimo di 100 florin pa luna. Si akaso dor di apliká e términonan aki ta yega na un suma ku no ta faktibel pa e kontribuyente, e ora nos por bai over na hasi un kalkulashon di poder di pago. Pa ku esaki e ora e kontribuyente, sea ta kompania òf sea ta persona natural, mester yena un formulario ku nos konosé komo DB 35. E formulario aki ta eksihí hopi hopi mas dokumento ku mester wòrdu entregá kuné, pasobra naturalmente e tin ku nos tin ku basa e kalkulashon di poder di pago basá ariba entrada komo tambe e gastunan ku ta tene kuenta kunele pa ku e kontribuyente. Ok, anto nos papiando di ku eigenlijk nos por krea un debe ku belastingkantoor. Tin e pregunta aki nanan. Si un persona fayesé, lagando un debe atras ku belastingkantoor, kiko ta pasa ku e debe? Bon, pa kuminsá, e debe ta keda den nos bestand. Pero tambe ta asina ku e debe eigenlijk ken ta para responsabel despues di ku e persona, e kontribuyente mes fayesé, ta su herederonan. Dus e herederonan eigenlijk ta haña e debe aki pa nan responsabilisá nan mes over di djele. Tin naturalmente e posibilidat sí ku e herederonan por loke nos ta yama verwerping van de nalatenschap, kual ta nifiká ku nan no ta aseptá, nan ta rechasá e herensia di e kontribuyente. Si akaso nan hasi esaki, ku lokual nan tin ku hasi por eskrito na Korte Komun di Hustisia, e ori nos Departamento di Impuesto no por yega na e herederonan pa nan responsabilisá nan mes pa ku e debe di e kontribuyente ku a fayesé. Ok, komprendibel. I bo a bisa ku nos no ta logra di yega na un akuerdo ku Belastingkantoor, e debe ta sigui krese, no ta un solushon, no? Belastingkantoor òf Departamento di Impuesto por pone beslag? Sí, pero promé ku tur kos mi lo ke a bisa sí ku mi mi ta pensa ku departamento semper nos por yega na un entendimentu, pero ban pone promé ku esei sosodé si akaso e kontribuyente no responsabilidat no kumpli ku su pago, kiko ta pasa e kobransa ta bai drenta un sierto trayektoria. Bo ta bai haña un rekordatorio, un aanmaning i tur e trayektoria ke drenta ta bai ku gastunan. Por ehèmpel, esun di e rekordatorio ta di 10 florin ku ta bin aserka. Si e kontribuyente no atendé ku e debe aki, anto ku atendé mi ke men hasi un areglo di pago. Òf, por ehèmpel, e ta entregá un opheshon kontra di e kobransa pa kual e ta pidi pa nos no kobr'é te ora ku e inspektor tuma desishon riba e opheshon. E ora e ta sigui, e cobransa ta sigui su trayectoria y ta drenta dwang en vordering. Ora yega dwang en vordering, loke ta pasa ta cu un deurwaarder por yega na porta di e contribuyente pa betekenen un dwangschrift. Tambe tin gastonan mara na esaki. Fuera di esey, loke nos por haci ta cu e Departamento di Impuesto basa riba ley tin autoridad pa pone beslag. Nos por haci, por ehempel, nos por pone un loonvordering, cu ta eigenlijk nos ta manda e empleador un carta bisando cu su empleado tin debe cerca nos, por fabor retene for di su salario tanto pa nos. Pero nos por pone beslag na banco, nos por pone beslag na notaris, nos por pone beslag riba cas, riba auto. Dus e posibilidadnan pa cu Departamento di Impuesto pa por yega na paga e debe ta varios. Y locual cu mi a comprende tambe ta cu belastingkantoor tin voorrang riba tur otro debe. Esaki ta algo cu nos mester sa. Ban bisa cu e caso of ya nos ta di acuerdo cu locual cu belastingkantoor ta cobrando nos, no? Kico por haci? Mi kier a añadi na locual Paloma a bisa, cu ora cu ta trata hipoteek, cu si tin un hipoteek, e ora e Departamento di Impuesto ta sigui e hipoteekhouder. Dus prome ta banco y despues ta Departamento di Impuesto. Stel je voor si por ehempel e contribuyente no ta di acuerdo cu e cobransa, kico e lo por haci? Ta asina naturalmente cu tin e procedura di obhecion. E por entrega un obhecion contra e cobransa. Kico e tin cu haci? Esaki e tin cu haci dentro di 2 luna for di e fecha cu tin ariba e cobransa. E tin 2 luna pa e ora e por haci esaki, cu si acaso despues cu entrega e obhecion, e inspector no bay di acuerdo cu su obhecion, e por sigui cana su caminda legal pa yega corte, pa yega cerca huez. No obstante, si e 2 lunanan a pasa, e cliente, e contribuyente no ta di acuerdo cu e cobransa, nos ta encurasha nos contribuyentenan pa entrega e obhecion. Basa riba e ley vigente, nos lo atende cu e obhecion di tur forma, y lo haci loke nos ta yama un uitspraak ariba e obhecion, si nos ta bay di acuerdo of si nos no ta bay di acuerdo. Mester tene na cuenta si cu door cu ta for di e termino di 2 luna, cu ora e caminda legal por wordo obstaculisa. Loke ta importante pa menciona cu den e obhecion mester haci mencion di e impuesto, e periodo, e montante eigenlijk cu e contribuyente no ta di acuerdo cu ne, naturalmente su nomber, cu su persoonsnummer, hopi importante. Pa kico mi ta bisa e monto of e suma, pa so si por ehempel e ta di acuerdo cu un parti di e suma, pero e otro parti no, e parti cu si e ta di acuerdo cu ne, e ora e mester paga esey na tempo. Si no, esey ta bay sigui cana su caminda y e lo por haya multa, etcetera, manera nos a menciona caba. Y asina cu e tin su decision di inspector, e ora sea e cobransa, si nos bay di acuerdo, e cobransa ta wordo rebaha, e por ta parcialmente, e por sta completo, y si no, e ora e cliente lo mester paga y e lo por haci un arreglo di pago. Ok, y ban bisa, no? Un departamento di impuesto lo por stop un hende pa sali for di Aruba na airport? Sí, Paloma. Lastimamente, especialmente ora nos ta comprende cu un contribuyente tin pensa di laga nos isla, dus emigra pa bay otro pais, por ta asina cu nos lo por obstaculisa e persona aki di sali for di Aruba. Esaki simplemente pa incumplimento di impuesto. Dus locual cu nos por comprende di esaki ta cu Departamento di Impuesto semper ta willing pa duna un arreglo na e comunidad. Esaki ta conta tambe pa ora cu nos tin boete? Sigur cu si, Paloma. Ora cu nos ta haci un arreglo di pago, nos ta haci un arreglo di pago pa e debe cu ta e debe completo. Osea, esey ta inclui interes, esey ta inclui gastonan cu a bin acerca, esey ta inclui multanan tambe. Dus basa riba locual e cliente tin habri, nos por haci un arreglo di pago p'e. Solamente nos ta laga afo den caso cu e contribuyente a entrega un obhecion, e ora e parti di e obhecion einan, pasobra usualmente ora e entrega un obhecion, e ta pidi tambe, e obhecion ta conta como loke nos ta yama uitstel van betaling. Dus e ora tanten cu no tin un decision, no mester paga. Anto e ora nos no ta inclui e suma einan den e arreglo di pago. Ok, mi ta kere esaki ta informashonnan importante pa nos komo siudadano i ku esaki mi ta duna Monica danki pa ta parti di e programa akinanan i trese edukashon den e área di impuesto. Danki pa bo sintonia awe i sigui nos otro siman.